Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Ja. Tamassi isiginnaartut KNR TV-kkut tikilluaritsi maani Ilulissat timersortarfiani toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut. Aallakaatitsinermi oqaluttuaqatigissavara Puletta uangalu Elna. Aallakaatitassagut maannakkut tassaapput angutini KTVI aammalu AVS Sisimiut. Oqarsinnaavugut AVS-ermiut Kangaamiormiuunnangajaammata nunaqqatigiillutik imminnut unammilerput. Aakkua takusinnaavasi KTV angutitai. Tassani kikkummita ja, maluginiagassaapput. Ja, tassa nummer 10, Henrik. Taavalu hæverisaat sungiusaasuat nummer 12, Barnabas Kreutzmann, hæveriuvoq. Taakkua pingaaruteqarput. Kisianni aamma immaqa Angutinnguaq Larsen ippassaq liberotut arsaqataavoq, naluara maannakkut qanoq atorniarneraa. Kisianni ippassaq liberotut arsarnermini assorsuaq takutitsilluarpoq. Yes. Aakku Arctic Volleyball Sisimiut. Taakkunani maluginiakkakka ukiut arlariit Sisimiormiunut ilaasarput Maasi aamma Ulloriaq. Taakkua immaqa ersarittarput immikkut immaqa taasassaapput, taavalu nummer 11 sungiusaasuutigaluni tunioraasoq hæveriusoq Mika Sommer Olsen. Yes. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartinniartussaassaaq unammineq. Tamassi isiginnaartuarisi. Aakku takusinnaavagut KTVI Kangaamiut. KTVI-ermiut inuusuttorpassuupput, inuusuttuarannguanik ilaqarput assut isumalluarnartut aamma ilaat takutitsilluartalereerput. Neriuppunga uani arsarnermi aamma arsarluassasut. Illuatungaani AVS-ermiut misilittagaqarnerusutut immaqa taasinnaavagut, Maasikkut, Mikalu taavalu aamma Berthelsen una nummer 6, ja. Ulloriaq. Ullumikkut malunnarpoq una arsartoq nutaaq nummer 1, Ringsted, qanoruna atilik. Steffen Ringsø Nielsen. Ringsø, yes. Taanna aatsaat ullumikkut takkussimavoq. Aa. Ilanngullugu. Første dommeriussaaq Aqqalu, anden dommeriussalluni Joorut. Aqqalu tassa ilaminngaanneerpoq, Joorut Aasianninngaanniit. Sekretæriussaaq Pernille. Taanna KVK-minngaanniit. Nuuk. Saniani issiavoq Anja Davidsen aamma taanna Nuumminngaanneerpoq. Ullumikkut unamminerit kingullersarivaat ukua massakkut aallartilersut. Taamatut aamma illuatungaani arnat kampi kingulleq aallartilerpoq I-69 aamma Aasiaat Volley, taakkua aamma pissanganarsinnaapput. Aajuku eqqaasagut Pernillekkut Annialu sekretæriusut. Piffissaq eqqartuuq aallartinnissaa qulakkeerparput, nalunaaqutaq arfineq-marlunngortorlu. Arfineq-marlunngortorlu. Aana Aqqalu. Tasiilaminngaanniit. Imminnut eqitaarput. Nalunagu arlallit imminnut ilisarisimalluarlutik. KTV-ermiut uku angisoortaat Suulut aamma nummer 11 Nuka Aalipak. Taakkua nitsisaani assiilluarsinnaasarput iluaqutaallutik KTV-imi. Ja. Aallartitseqqaassapput AVS. Tassa KTV-imi libero nummer 2. Ippassartut. Aaqqatigiillutik, aqqaluaqatigiinngitsoorlutik arsaq arnaavaa, taamaalillutik pointi siulleq KTV pissarsiarivaa. Aallartitsisuussaaq Jakob Mimmi Kreutzmann. Aallartippaa. AVS-ermiut illuinuuginnarpaat. Smasherpullu aamma anisillugu nummer 9 KTV-imeersoq. Jens Joorut. Jens Joorut ukiut siuliini arsarluartaqisoq ukioq manna suli iluamik arsarluarnerani takunngilarput. Aallartitsisuussaaq nummer 5, Mads Siegstad, tassa taanna Elnap eqqaasaa aamma maluginiagassat ilaat. Hinnarik smasheraluarpoq, nitsinillu eqquinnarsimammat AVS-ermiut arsaq pissarsiareqqippaa. Maasi aallartitseqqippoq, aallartitseqqilerpoq. Ja, Hinnariup pilluanik smasherpani iluatsippaa. KTVI marloraarput, tamarmik marloraaqqalerput. Maannakkut Nuka Aalipak nummer 11 aallartitsilerpoq. AVS-imi nitsimuinnarpaat. Immaqa iluatsillugu taasinnaavagut ullormut AVS aappassaa massakkut unammivoq aamma taamatut KTVI unammeqqippoq ullormut marloriarlutik. Qanoq ingerlasoq kampi siuliini. Eqqaamanngilara. Uanga arnaniinnerugama ullumikkut paasivallaanngilara angutit qanoq ingerlasimanersut. Nuka Aalipak suli aallartitsisuuvoq. Tassa ulloriaq. Nummer 6, AVS-iminngaanniit patitsillaqqeqigami. Taama. Sakkortuumik. Iluatsilluarpaa. Suu. Nummer 1, Ringsø, aallartitsilerpoq. KTVI sisamaqaqqavoq, AVS pingasoqaqqasoq. Hinnariup aamma iluatsippaa KTVI-mi. Maannakkullu KTVI tallimaqarpoq. Saavertussaallunilu Jens Joorut. Nummer 9. Antininngooq nikimmata aaqqeqqaarneqassapput. Ja, Jens Jørgen KTVI aallartitsilerpoq. Ai. Tunniunneqartoq akunnat illuanuinnara KTVR-miut nitsit attorsimavaat. Ja. Taamaasilluni IS pointinik pissarsivoq, aallartitsisuussaartoq Christian Johansen. Aamma nitsertoqarpusi. KTVI modtagning iluatsittariaqarpaat saassussilluassaguni. 5-5 naligiilerput. Tassa malunnarpoq arsaq modtagningi pitsaanngikkaangamik saassusserpiartoqarnani illuatungaani arsartut iluatsitsinerusarput. Inissilluavik. Linje eqqoqqissaarluni. Aviisi saava. Aamma pinaarsimallugu. Henrik saassussivoq KTVI-mi. KTVI hævningi hæverimi tunniunneqartoq portugallarmik iluatsinngitsoorpaa. AVS-ermiut maannakkut aallartitsilerput 7-5. Ja, AVS-imik maanna. Sioriusaraluarpaat. Ulloriaq. Anuani. Massakkut, aamma massakkut maluginiarneqarsinnaavoq nummer 11 kivitsisartorigaa ullumi patitsisartorigamikku. Massakkut kivitsisartutut atorpaat. Mika. Mika. Maannakkullu Henrik KTV-mi aallartitsilerpoq. 6-8. Ulloriaq smashigaa utersaartoq smasherpalluni KTV iluatsinngitsooramiuk AVS-ermiut arsaq pissarsiarivaat, massakkullu Ulloriaq nummer 6 saavilerpoq. Arsaq illuanuinnarneqartoq AVS-ermiut atorluarpaat. Taamaattorli Rafaelip anaasinermini nitsi attorsimammagi. Uani arsaq ilisinnarani aamma takusinnaavarsi. Arsaq ilanngullugit. Suulut KTVI saaverpoq. Anisimavoq. Rafael aallartitsivoq. Ai, AVS. Maasip smashigaa. KTV-ermiut anisikkamikku assiinerminni taamaalilluni AVS arsaq pissarsiarivaa. Rafael suli. Ai. Iluatsillugu. Eqqaraluarlugit arsaq illuanuummat. 12-7. AVS-imut. Massakkut KTVI pointimik pissarsipput, aallartitsisuussaaq Barnabas Katak. Katak. Aamma ajappallaalaaramiuk anaasinngitsoortut arsaq illuanuarneqarpoq, AVS saassussivoq. Aamma iluatsippaa. 3 meter tungaanut. AVS saavilerpoq nummer 11, Nika. KTV arsaq illuanuinnaraa. AVS-ip atorluarlugu nakkartippaa KTV. Ingerlalluavillu spandimik taasartakkatsinnik. Suu. 14-8 AVS-imut. Jens Jørgen aamma iluatsinngitsuulaarpaa. Takugatsinnguamik illuanooriaraluarlugu inuuttuulaarluni. Timeout piumasarineqarpoq KTV-minngaanniit. 15-8. AVS-imut. Yes. Maannakkut illuatungaani arnat unammisut Aasiaat Volley aammalu I-69 første sæt ingerlavoq tamarmik oortaqqapput, naligiipput. Taanna YouTube-ikkut malinnaaffigineqarsinnaavoq aamma KVK Facebook nittartagaatigut takuneqarsinnaavoq linkertoorlugu. Suu. Aallarteqqilerput suli AVS aallartitsisuussaaq nummer 11, Mika. Maanna KTV hæveriat tunuanut inisseqqavoq. Hinnariup smasheraluarpaa aammalu anisiinnarlugu. 16-8 AVS-imut, suli Mika aallartitsisuussaaq. Jens Jørgen smasherluarpaa iluatsillugu. KTV pointinnappoq. Aallartitsisuussaarlu nummer 8, tassa Jaaku. Aallartippaa iluatsillugu. AVS saassussigaluarpoq kisiannili nitsinuinnaq anaasartik imaluunniit smashigartik nitsinuinnarmat KTV pointinnarpoq. Unammineq KTV, TVK-lu ullumi unammigami naligiiffiungaatsiarami. Taavalu kampi pingasunut aatsaat aallartilluni. Sivikitsunnguup iluani pauseqqaarlutik massakkut unammeqqinnera pissanganaq qanoq sunniuteqassanersoq. Tassa. 10-17. Massakkut AVS saavilerpoq. 17-eraarpalluni. Aallartitsisuussaaq Mads Siegstad. Modtagninga KTV iluatsinngitsoorpaat, taamaattumik AVS pointinnarpoq. Mads suli aallartitsisuuvoq. 17-10. Arsarneq, 18-10, pointinnan, ja. Pointinnanneq sukkasuumik ingerlalaarput, arsaq nakkaqattaarneq. Suu. Hinnariup atilluarlugu inissilluarpaa. Paulinia tungaanut. Taamaasillutik point pissarsiarivaat 11-18. Nuka Aalbak nummer 11 aallartitsisuuvoq. Aamma iluatsilluarpaa. Uani immaqa maluginiarsinnaavarput aamma nummer 11 KTV-minngaanniit Kangaamiuninngaanniit. Taavalu AVS nummer 11 Sisimiuninngaanneersoq ataatagivaa erniminut ataata unammivoq. Imminut unammeqaat. KTV saassussivoq, Hinnariup sakkukitsumik illuanooraa. Ai, Mads 3 meterimi smasheraluarpaa nitsinuinnarlugu. Aallartitsisuullaarsaarlu Nuka Aalbak Kreutzmann. 13-18. Saassikringerlualaavip inis. Jens Jørgen illuanut smasherpaa AVS-ermiullu iluatsillugu. Iluatseqqippaat. AVS arsaq, AVS-ip arsaq annaavaa, KTV-ermiut pointinnartarput 14-18, Nuka Aalbak nummer 11 suli aallartitsisuuvoq. Iluatsinngilaq AVS-ermiut. 15-18. Tassa ilaanni unamminermi taamaattoq imaat. Aallartilluariarluni kampi ingerlanerani Appaallattoorluni soorlu modtagning iluatsinni. Ja. Maannakkut AVS pointinik nappoq. Taamaalilluni Ringsø nummer 1 aallartitsissanngorpoq. 19-15. Ja, KTV-ermiut. Hinnarik saassussiniarnermi siusinaarluni aallarami. Lorpillattaarput KTV-ermiut. Sakkortunngitsumik illuanoorlugu. Saassussiniarnerminni ima naatsorsuulluanngitsoortaraaq malunnarpoq. Pissikkiartornermini. Ja. Ulloriaq arsaq utersaarnerani ingerlaannaq. Katunngerpaa, smasserpaa. Imaqanngitsumik inissilluavillugu. Ringsø aallartitsivoq. 20-15 AVS-imut. AVS Sisimiuninngaanneerpoq. Arctic Volleyball Sisimiut. Massakkut 21-15-nik siuarput. Unitsinnuinnarlugu. AVS aallartitsillugu. Unitsinnuinnarsimavoq. Aa, taava KTV-ermiut aallartitsilerput. Suu. Jens Jørgen Petersen. Aallartitsissaaq. 16-21. Ja. Aamma aallartilluarpaa, AVS saassussivoq. Assilluarpoq Hinnarik. Iluatsilluarpaa Kataap. Sakkortunnguamik illuanuullattaarpoq. Aamma 3 meter iluanut AVS-ikkut arsaq uternerani siullermi ingerlaannaq inissillugu pointinnassagivaat. Nitsillattaarput aallartitsisut. 17-22, KTV aallartitsilerpoq, nummer 10, Hinnarik. Aamma iluatsippaa. Modtagernerlugu anisillugu. 18-22. Minut. 23-18. AVS-imi aallartitsissaaq Ulloriaq Berthelsen. Kukkinnaalaarpaa. Suu. Ajunngitsumik suulu aallaraluarpoq. Smassernerliorami. Maannakkut 24-18 AVS-imut. Arsaq pissarsiarujuunikku tassalu massakkut pissarsiaruaat taamaalillutik una asatsi. Ajugaavaat sætsimik pissarsipput, anden sæt aallartissaaq minutsit pingasut qaangiuppata. Yes, 18-25. Uani takusinnaavarsi sekretæri piareersarpoq. Anja Davidsen ukiorpassuarni volleyballitertuusimasoq aamma. Yes. Illuatungaani arnat unammisut Aasiaat Volley aamma I-69 suli første sæt ingerlavoq. 14-18 I-69-imut, maannakkut Aasiaat Volleymiut aallartitsipput. Sisimiormiut AVS-ermiut amerlavallaannginnami aamma. Imaat ullormut marloriartarlutik aamma tulleriissiutiinnarlutik unammigamik aamma malugissavaat. Suu, aamma KTV ullumi aamma taamatut marloriarlutik piffissap sivikitsup iluani unammeqqinnertut assut malugissavaat. Aamma tupinnanngilaq. Silaannarissarpallaarneqarani oqimaannartarnermi immaqa arlaatigut timimik malugissavaat. Taamaappoq. Halli kiatsittarami. Suu. Pissanganassaaq anden sætimi KTV-ermiut ingerlanertik iluatsilluarnerusinnaagaat sætimillu pissarsisinnaassanersut. AVS-ermiullu ingerlariaasertik iluatsittoq immaqa attatiinnarsinnaavoq. Sekretærinut kukkullutik inissittoorsimavoq uani TV-mi nuisasoq taanna ajunngilaq. Arnat ingerlasut naligiilluartumik unammipput. 17-19. Aasiaat Volley aallartitsilerpoq. Ja, aallartilivissapput. Anden dommer sikissaaq arsartut baanimut iseqqullugit. Taakku dommerit baani itsini, baani tuumilu imminut saallutik aliikkusersorujorput. Ukioq manna assut iluarpoq, dommerkursusisoqarluni, dommerpassuit, nutaarpassuit. Taamaappoq. Freerfeqarnerupput amerlasuutigut ulloq naallugu dommeriusarnikuulluni assut malugisussapput. Pingaartumik unammisartuutigaluni nerrivimmi allattuisuusussaqattaartarnera dommeriusarnerlu ila piuartarnikuugami massakkut assorsuaq ukiut kingulliit. Immaqa taakkua immikkooriartulernerat assut malugusunnarpoq. Suu. Ja, anden sætti aallartilerpoq. Tamatuma una KTV nummer 12, Barnabas Forsman, aallartissaaq 0-0. Takusinnaasagut malillugit allannguisoqarsimanngilaq holdinik tamanik. Maasip smasherluarpaa. KTV-ermiut aamma illuanut smasherpaat. Torrattaavillu. Nuka Aalipaap torrattallugu smasherpaa. Nuka Aalipaap aamma neriunaateqarluarpoq ingerlatiinnariaruniuk. Suu. Aatsaat inuusuttuaraanni suli siuariartortuarsinnaavoq. AVS-ip arsaq sakkutimik illuanooraa. KTV-ermiut aamma saassussipput. AVS-ip iluatsinngitsoorpaa, KTV-ermiut pointinnaqqipput, 2-0. Suli Katak aallartitsisuussaaq. Assartuavillugu piareersimalluni nummer 11, Nuka Aalipak. Ataatama illuanooriaraluaa assarpaa. Suli Katak aallartitsisuuvoq, 3-0. KTV anden sæt aallartilluarpoq. AVS arsaq iluatsinnajulerpaa. Suli aallartitsisuuvoq. Barnabas Katak Kreutzmann. 4-0. KTV-imut. Sakkortuallaanngitsumik aneqatikkamiuk arsaattut marluk akornannut taamaalillutik pointit iluatsillugu aallartitsisuussaaq Mika Olsen, 1-4. Assiilluarpoq Kangaamiormiut. Aamma anisilaarlugu. Taamatut modtagningit taasakkatsinni pitsaanngitsumik inissikkaangat tassa hæveriulluni ajornakusoortarnermik arsaq iluatsinnissaa taama pingaaruteqarnerpaarpaavoq volleyballimmi modtagning. Taavalu immaqa aamma saavik, tassa taakku saavertoqarnermi taaneqartarpoq angribi siulleq, saassussineq siulleq pisarpoq. Tamarmik liberoqarput, liberoi sungaartuni tungujortumik tujuuluaraqarpoq, aappaani annertuni tungujortuni aamma tujuuluaraqarluni. 5-3, massakkut aallartitsissaaq KTV-minngaanniit Mimmi. Ja, AVS-ermiut saassussinertik iluatsippallaanngilaat, KTV-ermiut arsaq sioqqappaat. Aamma iluatsinngitsoorlugu paatsooqatigiit. Suu. Massakkut aallartitsissaaq nummer 5, AVS-iminngaanniit Mads Siegstad. Sukkavatsangaarmi inissillugu. Hæverip tungaanut. Pissarsiarivaa pointi ataaseq. 6-4 siuarput, aallartitsisuussaaq Mikael Bak Kreutzmann. Aamma initsinut. Massakkut AVS-imi aallartitsissaaq Ringsø. 5-6. KTV pointimik ataatsimik siuarpoq. Ja, spandimik nakkartippaa Suuluk KTV pointinnalluni. Aallartitsisuussaaq Jens Jørgen. Inisseriaraluarlugu baanip avataani tummat KTV pointinik pissarsiaqaatigaa 8-5 siuarlutik. Jens Jørgen aallartitseqqissaaq. Ukua hæveri kivitsisartut atorluariuttarpaat modtagningi siulleq kusanartumik inissisimagaangat qeqqaniittuminnut atoriuttarpaat amerlasuutigut taanna centeritut taasakkatsinni. Taakku sukkasuumik periuseqartaramik modtagningit pitsaavallaanngikkaangata antennemut imaluunniit kantimiittuminnut tunniukkajuttarpaat ajornannginnerusunik. Imminerminut ajornannginnerusunik. Arsaani sullugu Suuluk. AVS pointinik pissarsivoq 7-8. Aallartitsisuussaaq nummer 10. Christian Johansen. Henrik Katitani iluatsippaa blokeri. Toriarlugu. Unammisut tunuaniittut siunertakkaa sus outimik taaneqartarpoq taanna. 9-7, Henrik aallartitsivoq. Aamma AVS pointinik pissarsivoq. 8-9. Aallartitsisuussaaq Ulloriaq Berthelsen. Uani tassa blokereq attoriarlugu arsaq attoqqinneqarsinnaavoq, asseeriarnermi toreeraluarluni arsaq attoqqissinnaatitaavaa siullermeerpoq. 9-9. Naligiilerput, aallartitsivoq Ulloriaq. Massakkut kivittaarisuaa saavaniinnani atorluarlugu arsaq atorsaarlu ingerlaannaq inissillugu ammut loppimik taasarparput. Pointimik pissarsipput 10-9, siuarpoq AVS. Arpassuarsimmammata KTV-minngaanniit AVS aamma pointimik pissarseqqippoq, 11-9, kinguaqqariarlutik massakkut anguaat. Aallartitsissaaq Ulloriaq. Suulut, centeri patitsivoq, sakkortuumik inissilluarlugu. 10-11. Massakkullu aallartitsissaaq Suulut. Patsinorlugu. 12-10, AVS siuarpoq, aallartitsisuussaaq Rafael. Aamma nitsinut. Tassa ilaanni taanna aamma unammisuulluni puigornartartoq, 8 minutsimik piffissaqarluni siggaannaavittoq. Aallartitseriarnermi ilaanni ulapittoorluni nittukkisooqqajaanartarami. Uani første dommer aalajangerpaa Ringsø marloriarlugu attorsimagaa. Taamaasilluni KTV naligiilerlutik 12-12, aallartitsisuussaaq Barnabas Kaka. Kaka. Katak Kreutzmann. Tunuaniikkami. Aap, suu. Yes, nummer 9. Aamma akornanni nummer 5, aamma qatanngutigiipput. Uani iluat nerpigaa kivitsisartuat tiugaluarami arsaq animmat. Pissarseqqipput AVS, aallartitsisuussaaq Mika Olsen. 14-12. Immaqa tusaasinnaassavarsi nilliaqqattut. Uani arnat unammineranni sætti siulleq naammassisoq. I-69 27-25-mik ajugaalluni. AVS pointimik pissarseqqipput, suli aallartitsisuuvoq Mika Olsen. Tassani ateqaasersikkaangat sapinngisamik tamatigut arsaq uninnerani allarterneqartarpoq. Quasatsittarmat ajutoortoqannginnissaa piniarlugu. Nummer 5, Mads Siegstad, patitsilluarnermut iluatsippaa, 17-12. Massakkut siuaqqapput AVS. Suli aallartitsisuuvoq Mika Olsen. Soorlu taama ingerlaannarunik KTV timeouternissaminnik aalajangernissaat qanissinnaasoq. Massakkut iluatsippaat 13-17. Aallartitsisuussaaq Mimmi Jakob Kreutzmann. Ja, uteqqippunga. Yes. Aamma nitsinut. 14-17. Mimmi aallartitsissaaq. Ja, AVS-ermiut saassussipput 3 meterini Ulloriaq iluatsilluarpaa. Maannakkullu AVS-ermiut aallartitsissaaq Maasi, nummer 5. 18-14 AVS-imut. KTV-p saassussivoq, Henrik iluatsilluarpaa asserlugu. Taamaattumik pointimik pissarsipput. Katilluavillu. Taamaappoq kiisami, immaqa oqassaaq kiisami. Suu. Henrik aallartinneq ajulerami, GM-ili aallartimmat iluatsitsinngitsoortuarluni. Inuttaata aamma assut iluaagivaa iluatsitsineq ajuleqqigami. Ullumi sakkortoorujussuarmik patitsisaqattaarami. Aamma unamminera qaninnermi immaqa timaa qasusoq malunnartaa. Tassa malunnartarnermik unamminerit taamatut qanitsillugit nukissat tamakkivinngitsut kampi aallarteqqillugu. Aamma KTV-ermiut imatut uku paarlatsissamaata inuusuttuarannguugamik. Taamaalilluni uku arsartui isersimaannangajapput. Taamaallaat qeqqaniittut tunuani paarlatsittarlutik. KTV-ermiut arsaq kivinnerliorami imaluunniit ingerlannerliortooramiuk AVS-ermiut pissarsiarivaat. 19-16 AVS. Jens Jørgen, iluatsinngitsoorpaa AVS-ermiut assiilluarami. Maannakkut AVS-imi nummer 1, Ringsø. Aallartippoq. Aamma iluatsippaa. Ja, KTV-imi modtagning iluatsinngitsooramikku. Arsaq baaneminnut nakkartippaat. Massakkullu AVS saaveqqulerpoq Ringsø. 21-16 AVS-imut. Suuluk. Anaanerlioraluarlugu imaluunniit patinnerlioraluarpaa, taamaattorlu iluatsippaa. KTV 17-eraarpoq. Massakkullu Jens Jørgen Petersen nummer 9, KTV-mi aallartitsisuulerpoq. Ja, AVS saassussivoq. Aammalu toqqarluinnarlugu nummer 6-ip Ulloriap smasherluarpaa. AVS-imi nummer 10, Christian Johansen, aallartitsivoq. KTV-mi siunertakkaat Henrikilli qujanartumik kiisami oqartarpunga kiisami. Uanga takunngivikkakku Henrik, ukiut siuliini Henrik assut takujuminartumik saassussisartoq isiginnaartaratsigu massakkut takoqqikkukkit nuannerpoq takorluuisoq suli pisinnaarsuusoq. Aamma AVS-ermiut iluatsippaa Ulloriap smasherlugu natermut tutsiinnarlugu. AVS-imi aallartitsisuulerpoq Ulloriaq nummer 6. 23-18. Aamma anisiinnarpaa Henriup aamma oqarnajulerpunga. Patitaraluani iluatsinngitsoorpaa. AVS-ermiut arsaq illuanuinnarlugu, KTV-ermiut aamma inoqanngiusattumut arsaq inissikkaat uteqattaalerpoq. KTV saassussivoq sakkukitsumik. KTV Suulut aamma sakkukitsumik. AVS-ermiut arsaq iluatsinngitsoorpaat, anisippaat. Suulut nummer 7, KTV-meersoq aallartitsilerpoq. 19-24 AVS-imut. Aammalu anisillugu aallartitaralugu. Taamaalilluni anden sæt AVS-ip pissarsiarivaa, massakkullu 2-0-imik siuarpoq. Tredje sæti aallartittussaassaaq 3 minutsit qaangiuppat. Tassanilu KTV-miut suli periarfissaqarniarunik ajugaasariaqarput tredje sætimi. AVS-ermiut tredje sætimi ajugaagami tassa kampi una ajugaaffigissavaat. Maannakkut illuatungaani arnani unammisuni anden sætti aallarteqqammerpoq. I-69 Aasiaat Volleymut unammivoq. I-69-ip første sætti pissarsiarisimavaa. Maannakkullu naligiipput anden sættimi 5-5 I-69 aallartittussanngorluni. Maannakkut arnani unammisut ukua Aasiaat Volley aammalu I-69. I-69-imi aamma nuannerpoq takullugu inuusuttuaqqat aamma assut peqataalluartut aammalu arsarluarsinnaallutik. Kivitsisartuat una nukaakkamik atilik nummer 2 assut pikkorippoq. Ukiukikkaluaqaluni. Maannakkut fjernsynimi assimi takusinnaavarsi KTV-ermiut oqaloqatigiipput. Tredje sætti qanoq qularnanngitsumik qanoq aaqqiiniarsinnaanerlutik qanorlu ingerlalluarnerusinnaanerlutik eqqartorlugu. KTV-ermiut saassussilluarsinnaasumik amigaateqarput. Malunnarami uku inuusuttut aammalu modtagningimi iluatsinngitsooraangamikku saassussiniarnertik ajornartorsiutigisaramikku taamaammat, immaqa unammisaqattaartarsimasuugunik taakkuullutik peqatigiittarnertik sungiulluarlugu ingerlalluarsinnaarujussuussagaluarput. AVS-ermiut aamma taamatuupput. Imminnut ilisarisimaqatigiinnerullutik arsaqatigiittarnerat ingerlaguni aamma immaqa suli sakkortunerusinnaagaluarpoq. Kisianni aamma malunnarpoq AVS-ermiut amerluallaannginnamik taartissaqarpiaratillu. Taamaammat aamma qasulertarneri malunnarsisarput. Unamminerit ingerlanerani appaallattarlutik aammalu qaqeqqissinnaasarlutik. Ja, aana dommeri siggarpoq. Unammisartut baanimut isissapput. Takusinnaasannilu KTV-ermiut arsartui suli taakkuupput aamma AVS-imi taamaappoq. Tredje sæt aallartilerpoq. AVS-ermiut aallartissapput. 0-0. Nummer 11, Mika Olsen. Mitsimuinnarlugu. KTV-ermiut pointinnapput. Nummer 8, Jakob Kreutzmann. Aallartitsilerpoq. Iluatsippaa. AVS-ermiut KTV-ermiut iluatsippaat. Arsarli aamma illuanuunngitsooramikku AVS-ermiut pissarsiarivaat. Tamarmik ataatsimik pointeqarput. 1-1. Nuka Aalipaap natermi titarneq qaangerlugu tuteqqusaanngitsoq tutisoorneq. AVS-ip arsaq pissarsiarivaa. Nummer 8, AVS-imi. Suli, AVS-ermiut. Nummer 5. AVS-imi suli, Maasi aallartitsisuuvoq. Aammalu iluatsillugu arsaq aqqusaamik akunnattoortippaa KTV-ermiut. 4-1 AVS-imut. KTV-ermiut saassussilerput. Henrik. Henrik iluatsilluarpaa maskiinani. Taamaalillutik KTV pointinnapput. Maannakkullu nummer 11, Nuka Aalibak saavilerpoq. Bringsøe. AVS-ermiut saassussinertik iluatsinngilaat KTV-ermiut asseramikku. Taamaalilluni KTV pointinnappoq. 3-4. Nuka Aalibak suli aallartitsisuuvoq. KTV saassussivoq. Henrik aamma iluatsippaa. Assigiisut arsaq anisiinnarpaat. 4-4. Nuka Aalibak suli aallartitsisuuvoq, nummer 11 KTV. Ja, aamma iluatsippaa. AVS saassussivoq. Aamma kusanarluinnartumik ulloriaq smasherpaa. AVS-ilu aallartittussanngorpoq. Ringsøe nummer 1. Takanna aamma arnat unammisut Ilulissarmiut arsartuisa ilaat aamma uertoorsimavoq. Arsarnerlu unikkallarluni. Henriup patilluarpaa arsarlu ja. Natermi titarneq qaangerlugu tutisimammat AVS-ermiut pointinnapput. Modtagningi aamma iluatsinngilaa KTVI, taamaattorli Suulu arsaq utersaartoq anaalluaramiuk arsaq pissarsiarivai. Jens Jørgen Petersen, nummer 9, KTVI-mi aallartitsilerpoq. 5-7 AVS-imut. Ja, AVS saassussivoq. Ja. Jens Jørgen Henrik, Henrik inoqanngitsumik sakkutitsumik smasseramiuk. Pointinnapput. 6-7 KTVI-mut. Aallartitsisuussaq Jens Jørgen. Aamma aallartilluarpaa. Naa, sittamini illuanoorluavillugu. Sakkortuumik patitsialluni aamma. Anisiinnarpaa. Suu, paani avataanut arsaq tummut. AVS-ermiut aallartitsilerput. 8-6. AVS-imut. Oqangajaavippunga AVI. Aap. Programmiuna misissulaarlugu takuakku. Ullaaq kampi siulleq AVS unamminikuugami. Aap. Pauseqangaatsiarluni. Aap, aap. Taava uku KTK-kkut pauserneq annikilluni imaassinnaavoq aamma kampimi arlaatigut sunniuteqartoq. Naligiingaatsiaramik kingullermik unammigami KTV-ermiut. Henrik KTV-mi nummer 10 aallartitsilerpoq. 7-9 AVS-imut. AVS-ermiut illuanuinnaraat, KTV-ermiut saassussipput, Suulup qeqqani anaavaa. AVS anisippaa arsaq utersaartoq, ulloriaq smasseraluaramiuk paani avataani tutsillugu. Suli Henrik aallartitsillugu. Aamma kusanarluinnartumik saaverpoq. 9-9 naligiilerput tredje sætimi. Henriup aallartitaa, AVS-ermiut saassussipput. Henriup tigulluataarpaa. AVS-ermiut aamma. Nitsinut uinnarlugu. Suli KTV-ermiut. 10-9 KTV siuarput pointinik ataatsimik. Henrillu suli aallartitsisuuvoq. AVS saassussilerpoq. Gloriap smashigaa, KTV-mi aamma Sasusip Jaak aamma iluatsippaa. Isumaqarlunga natermut tuttoq. Taamaappassuk. Ala, ala. Iluatsingajaappaat. Isiginngitsooramiuk. Aportingajappoq aamma Antermut suliassarigami initsit isiginissaat taamaasilluni ariitisoorpassukkamiuk. Qujanartumik ajoquserfeqanngilaq. Avias. Aallartitsisuuvoq. Naligiipput 10-10. Henrik, tunuaniit, 3 meter. Toqqarsippaa, Aviasermiut anisippaat. 11-10 KTV-mut. Suulut, nummer 7, aallartitsisuuvoq. Avias saassussilerpoq. Maasip. Tunuani katersillaqqeqigamik. Arsaq sakkortugaluartorluunniit. Tassa aamma malunnangaatsiarami Hinnari liberotut atorneqartarnikuugami. Assi pikkoriffigivaat tunuani katersisiulluni aamma. Taama. Aviasermiut paatsiveqatigiikkamik. KTV-miut pointinnapput 12-10. Aamma Suulut aallartitani toqqarlillugu paanip tunuatungaanut. Imaluunniit paanip iluani inoqannginnersamut tunuatungaanut tutsillugu. 13-10. Aamma KTV. Aviassimi arsaq patinnagu kivikkamiuk dommeri siggaappaa taamaaleqqusaanngimmat. Suu. Ammitsinuinnarlugu. 11-14. Massakkut aallartitsisuussaaq. Rafael. Rafami taasarpaa. Asuki. Rafael. KTV saassussivoq. Anisiinnarlugu. Suu, uani nammineq takutippaa arsaq uniorsimallugu eqqornerlussimallugu. Saavertuuvoq suli. Rafael, 12-14. Spring serve. Suulut. Patitaa. Arsaq utersaarnerani Aviassimut patikkamikku KTV paanianut, KTV-ermiut piareersimanngitsoorlutik. Suu. Arsaajutoorpaat. 13-14 aamma angoqqippasilerpaat. Arsaq inissilluaavillugu Hinnariup. Paulinniaq tungeqqeqqissaanut ila anisutut ilimageqqasikkaluaramikku arsaq iserpoq, taamaasilluni pissarsiarivaa pointi. 15-13. Pissaana aamma forsvarerluni paanip tunuatungaa imaat nalunartartoq. Suu. Aamma maani imaat titarnerit paatsiunganalaarsinnaagami uku inissisimaneri Qernertoq aammalu Paulinia. Suu. Aallartitsivoq Mika Olsen, 14-15. Ai, aamma ataatsi. Ja. Una dommeri aalajangerpaa saassussinermini tuttusimasut, taamaasillutik naligiilerput 15-15. KTV iluatsippaa Jens Jørgen patitani. Akunnittuungagaluarluni. Iluatsippaa. Mimmi aallartitsisuuvoq, 16-15, KTV-mut. Assa, torrallavillugu kombinationimik taasagarput, uani Elevatorput, aat. Aana, centeri asaassutitittuusaarlugu tunuaninngaanniit pisseqqammiinnartoq pissilluni. Taanna iluatsillugu nuannertartorujussuuvoq. Inissilluavillugu. Elevatorimik taasarpaat. Hinnariup iluatsippaa KTV-mi. 17-16-imik Ja. Aallartitsisuussaaq Mikael Bech Kreutzmann. Måltagningiarmi iluatsinngilaq. Første unaana dommeri kukkusuulaarpasittoq kisianni aamma ajornarpoq Mikaelimik. Arsaq siullermeertoq periutsimi ataatsimi marloriarlugu attorneqarsinnaavoq. Inatsisit malillugit ukua atorneriit nutaat aamma sungiusarnissaminnik periarfissaqartariaqarmata nutaat atorneqaqattaarput. Kukkussutigut ilinniutaajuaannarmata tassa aamma ajunngilaq unammiseraanni siulluarpaat. 17-18. KTV saassussipput. Jens Touch out. Takorloorama aappaa attulaarlugu. Aallartitsisuussaaq Jens Jørgen, 19-17, siuarput aamma nitsinuinnarlugu. Pissanganaq una satsi pingajuat qanormita inerneqassava? Taamaappoq. Fiasatsissanerpugut imaluunniit AVS-ip matussuserniarnerpaa. AVS-ermiut iluatsikkunik. Assersuavissagu suulu. Ja, KTV. Nitsit attorsimagamikku taamaal-. Assiinermini suulu. Nitsit attorsimagamigit. Suu, uanga taava aamma AVS. Arriitsusinnerani takusinnaavarsi. 19-19. Naa, aamma nitsinuinnarpaa smash. Tassa uani aamma ersarippoq modtagingertup iluatsinngikkaangamiuk Hæverip saassussisumooriarnera ajornakusoortarami taamaasillutik aamma saassussineq ilaanni naammassinngitsoorneqartarpoq. Aamma nitsinut 20-20 imminnut angusaqattaatilerput. Ja. Hinnarik aallartitsisuussaaq. Pissanganaq qanoq inerneqassanersoq. Hinnariup saaversuarpaa. AVS saassussiniaraluarpoq aamma. AVS-imit nitsit attorneqarmata pointit KTV pissarsiarivaa. Saassussarput Hinnarik. Aamma iluatsilluarpaa. 22-20 KTV-imut. Uani taama arsaq toqqissisimassapput Pauliiniamut qanittumi timimut tukkaangat anigajuttarami aamma akunnattoornarpasikkami ammut nakkariataarluni saaveqattaarami naatsorsoruminaatsinik uani anisorisaat aamma iserpoq. Ja. 23-20-mik siuarlutik. Suli Hinnarik aallartitsisuuvoq. AVS saassussipput. Rafaelip iluatsippaa. Massakkut AVS pointinnappoq. Ulloriarlu saavertussanngorpoq. 21-23. Aamma patilluavissagu. Massakkut aallartitsissaaq Suulut. 24-21 KTV-imut. Tassa arsaq una pointi pissarsiarissagunikku fire sætsertussaassapput. Iluatsippaa Mads Siegstad taamaasillutik 22-24. Rafael aallartitsisuulerpoq. KTV saassussilerpoq. Aamma kukkinaaq. Aamma iluatsittugut taamaasillutik. Ja, fire sætsertussanngorpugut. 25-22. Ja, naligeeqqaat. Suu. Ja. Tassa aamma oqarajuttarpugut den berømte tredje sæt. Suu, tassa taamaappoq. Maannakkut illuatungaani unammisuni arnani suli I-69 aamma Aasiaat Volley unammipput, anden sætimi tamarmik 2-1. 23-22. Naamik. I-69 23-rpoq. Aasiaat Volleymiut 22. Naligiissuataarput aamma taakkua. Suu. Pissanganarpoq allannguiniarnersoq Mika Olsen immersukkanni naammassillugu tunniukkiartorpaa dommerimut. Taanna ingerlaannaq sekretærip pappiaqqamut allattussavaa. Aappaata aamma KTV pissanganarpoq qanoq arsartuminnik mikinniarnersut imaluunniit arsartut taakku atortinniarneraat, soorlu eqqaareerit inuusuttuararannguanik paarlatsisussaqaramik, imaassinnaavoq arsaatitut atortinniarlugit aalajangertut. Unammisaqattaarnerit aallartinneranni holdit arfiniliutillutik ajugaanissaq pingaarami, taamaasillutik ilaasa immaqa inuusuttatik isertinngilaartarpaat kampit tamarmik isumaqarmata. Taamaappoq. Tassa massakkut fjerde sæt aallartittussaavoq, AVS sætsit marluk pissarsiarinikuuai, taavalu KTV aatsaannguaq sætsinnalluni. Ja, fjerde sæt qanormita. Uku allattugut aamma piniliuani takusinnaavarput. Sekretæri aamma suliassaqaannaavittarput kampip ingerlanerani, tassa aamma anden dommerilu ikioqatigiillutik aamma sulisarput. Taamaasilluni pingaaruteqarpoq sekretæri allatsit aamma malinnaalluarnissaat unamminermi. Paarlaasut timeoutertoqarpoq, timeoutertumik piffissami tigusisarpoq, aamma tamarmik allattortaramikkit piffissarlu ingerlaannaq aalajangersimasoq qanoruna maleqqissaarnissaanut aamma taakku isumaginneqataasarlutik, taamaammat ulapiinnaavittarput sekretærit. Taakkua aamma ikiuuttarput, opstillingsfejlertoqaraangat taasarparput aamma rotationsfejl. Kaajallannermi inissisimanerit kukkusut takusinnaasarpaat pappiaqqatigut. Taakkulu aamma sekretæri aamma tassa oqarsinnaatitaapput, rotationsfejlertoqarpat. Taamaammat pinngitsoorsinnaanngilagut unamminermi. Suu. Immaqa tusaasinnaavasi arnat nilliarpaloqattaartut massakkut inissisimapput 25-24 I-69-imut, I-69 point pissarsiarigunik sætsi una aappaat aamma ajugaaffigissavaat. Aammalu taanna sætsi pissarsiaralugu. Unammisut ukua saaqqikkutsigit KTVI aallartissaaq. Katak. Ja, 0-0. Fjerde sæt aallartilerpoq. Aamma iluatsippaa utersaarpoq KTV taamaalilluni missaassusivoq Jens Jørgen patikkaluarpaa utersaarpoq KTV. AVS-ermiut aamma ingerlaannaq saassussillutik. Arsaq sukkasarnermi ilaanni malinnaajuminaattarpoq arsaq KTV-miissoriniarlugu. Suu, illuanut nooriikkatat KTV-ermiut nitsiattorsimammassuk aamma uani arsarpoq. Taamaasillutik AVS pointit pissarsiarivaat siulleq. 1-0 aallartitsisuussaaq Mika Olsen. Aamma uani ernerata akivaa. Patikkamiuk linja aninani arsaq taamaasillutik 1-1. Mimmi aallartitsisuulluni nitsinuinnaq. KTV una sætsi pissarsiarissaguni aamma arsarluarniarsarisariaqarpoq. Suu. Femte sætsissagunik una ajugaasariaqarpaat. Suu. AVS ajugaassappaa kampi naammassissaaq. Henna Massaarlu AVS-ip asserluaramiuk. Maannakkut AVS saassussilerpoq. KTV-ermiut saassussipput. Innariuk, massaarluarpaa. Anivorooq. Anivorooq. Uani arriillisunnerani takoriartigut, ersissaguni arsaq. Suu, tamarmik aneqqus Linea avataaniippoq. Modtagning tassa iluatsinngitsoqattaarpaa KTAV-ip. Massakkut AVS 4-1 siuarpoq. Mads Siegstad aallartitsisuussaaq. Assa, tassa taarussuup patippaa. Femmimik taasarparput, Hiivaratut Noorannguanut inissillugu pukkitsumik. Aamma Nuka Alipak malitassalerujussuuvoq volleyball. Tassa taamaappoq. Taqqissorsuarnik. Siunissaa, malinnaaffiginissaa pissanganaq. Aallartitsisooqassaq Nuka Alipak. Ei. Ai, aamma. Assigaluarpoq KTAV. Baaniminnullu tutsillugu. Ulloriaq pissinnikkaaqqigami uku angeruttortut. Blokerequlaallugit iluatsippaa. Jens Jørgensen sakkukitsumik AVS-ermiut aamma saassussipput. Utersaaq. Ulloriaq kusanartumik. Ulloriaq kusanartumik smassigigami taava arsaq utersaarmat. AVS-ermiut pateqqiinnarlugu iluatsippaat. Suu. Suuluup inortulaalaarlugu asseriaraluarpaa. 6-3. Ala. 7-3. Tassa malunnarpoq KTAV-ermiut iluatsitsineq ajulersoq modtagningimut immaqa aamma qasunerat. Aamma kukkulaartooqattaalerluni kukkusooqattaarnarsisarami. Suu. Aallartinnersulaarput anissatsimi. Qujanartumik aatsaannguaq iluatsippaat taamaasilluni arsaq naligiiffiunerulaaleqqissinnaavoq maannakkut fireeqqapput KTAV AVS syveqqasoq. Assa. Ulloriaq patittarsuarpoq. Aamma pissinnikkaagami. Suu. Ulloriaq. Mimmip. Teknikkigillunilu. Suu, assorsuaq. 8-4. KTAV saassussalerpoq. Henrik patitaa. Iluatsillugu. Iluatsillugu. Takiapporaluarlugu paani avataani arsapimmat. 5-8. Angumerinngilaarlugu. Massakkullu aallartitsisuussaaq Henrik. Immaqa ilaasa eqqumiigilaartarpaat. Saavani anaaseqqammerlutik taanna anaasisut iluatsitsisut saaveriartortoq. Tassa 100-nik malillugit saaverneq ingerlanneqartarpoq. Nalunaaqutaq killormut kaavillugu arsaanni ingerlasarpoq. H1-iminngaanniit seksimut, femmimut, firemut, tremut, tomut, taava etsimut uteqqillutik. Taamaammat saavaninngaanniit smassereeraluarlutik ilai saaveriartortarput. Suu, aalajangersimasunik inissisimaffeqaramik. Tassa taanna sekretærit aamma malinnaaffigeqqissaartarpaat. 6-10. KTV aallartitsilerpoq Suulut. Imminnut paatsooqatigiinnerannik. AVS pinersiorpaa. Suu. Suulut aallartitseqqissaaq 7-10. Rafael smasserluarpaa. KTV-mi Suulut aamma 3 meter. Arsaraluarlugu anis. Antiin. Maasik iluatsippaa AVS-imi. Tassa Antiin arsap Antiin attoqqusaannginnamiuk ingerlaannartornerit sillarsinnaassaaq. 11-7 AVS-imut. Aamma arsaq anilluni. KTV aallartittussannarpoq. 8-11. Katak. Heevariat. Katak aamma ulapilaavissorpoq. Suu. Tassa modtagningit apeqqutaasarnermik kivitsisartuulluni ulapinnartarpaseqaaq. KTV. Jaaku saassussinermiinngitsoortuinnaramigit taamaalilluni dommeri siggaappaa AVS-illu arsaq aallartittussanngorlugu. Mika Olsen aallartitsisuussaaq. 12-8 AVS-imut. Utersaarnerani ingerlaannaq patippaa pointimik pissarsillutik. Pissanganarpoq KTV qanoq allannguiniarnersoq imaluunniit qaqivinni ajulertoorput. Tassa. Timeoutimilluunniit ineqaasinnaapput. Nuka Aalipaap iluatsilluarpaa smassikkani. Uani takusinnaavarput. Taanna fireamik taaneqartarpoq. KTVI 9-13-imik kinguaqqavoq. AVS-imilu iluatsinngilaat. Suu. Mimmi aallartitsisuussaaq. 10-13. Aamma anisiinnarpoq. Maannakkut AVS-imi Maasi. Maasi uummaa. Suu, Maasi suu. Aamma nitsinut. 11-14. Massakkut kukkullattaarnerit takullattaarpagut. Suu, arsaq uteqattaarpoq. Nuka Aalipak KTV-mi aallartittuusoq. Inissilluavillu tassa taamaasillutik AVS hæveriat pisarigaluarpaa. Kivitsisussaaginnarlugu kisianni arsaq illuanoornerani. Illuanooriaraluarnerani illuanoonngitsooramiuk. AVS pointimik pissarsipput 15-11. Stefan Ringsø aallartitsisuulluni. Assa. Rafaelip arsaq. Ja, takusinnaavarput tassa KTV-ermi asuleramik servemodtagning iluatsinnaagaluarpaa, imminut kaammattoqatigiipput aaqqinniarsariniarlugu. Hennarup smassikkani aamma iluatsinngitsoorpaa. Suu. AVS siuarpoq. 17-11. Tassa suli piumagaluarput. Suu. Patitsisaraluarput iluatsillugulu. 12-17. AVS-ermiut assiilluartaramik aamma. Suu. Aallartitsisuussaaq Jens Jørgen. 12-17. AVS nitsimuinnarlugu. Maannakkut suli Jens Jørgen aallartitsisuuvoq, KTV-imi. 13-17. AVS saassussivoq. Nitsersimapput, assersuisut. Taamaasilluni AVS pointinnappoq aamma anaanaratta. Patinnera torrallassuataaraluarpaa inissillugu etsimut. Massakkut aallartitsisuussaaq nummer 10, Christian. KTV-mi servemodtagernerlukkamikku arsaq utersaartoq AVS tungaanut, AVS-ermiut patikkamikku arsaq pointinnappoq. Henrik Smisserpoq. Iluatsippaa. 14-19. Henrik. Henrik saavertussanngorpoq. Pointitigut nikinganerat tassaneerusaarpoq, pointit sisamat, pointit tallimat, qanilliallattaraluarpoq KTV kisianni uteqqittoortarami. Ja. GSS-ip illuanuinnaraa KTVR-miut saassussilerput. Aviisi. Aamma paatsooqatigiillutik. Taamaasillutik pointimik pissarsipput 15-19 KTVI-mut aallartitsisuussaaq Hinnarik. 15-19. Illuanooriara, ja, uani takusinnaavarsi Ullorissap. Ulloriaq blokerigami arsarluuterluni taamaasilluni pointinik pissarsisigalugu massakkut aallartitsissaaq Ulloriaq 20-15. Qanoq aatsaannguaq assigisut immaqa assani KTVI paaniata tungaanut ammoorami arsarlu, qanoq pinerpoq, imaluunniit qanormaa attarpa? Arsaq unammisami paanianiippat attoqqusaanngilaa. Kisianni soorlu arsaq nitsi qeqqata tungaaniippat qaqortortaata nalaani pilerngussinnaatitat soorlu uani arsaq anaareeraa blokeramiuk tassa taanna ajunngilaq. Kisianni arsaq unammisami paanianiippat attoqqusaanngilaq. Taava taanna overartortortarineqartarpoq. Pointimik naleqartarluni. KTVI saassussiani arsaq iseraluarpoq. Suu. Maanna AVS-illu arsaq pissarsiarivaa. Tassa dommeriulluni Paulinia takujuminaattarami. Aamma paanitaarami. Aamma unammisuni ilaanni asseqqaneqarluni paatsuunganartarnermi taavalu arsaq sukkasuumik ingerlasarami. Ilaanni angumeriniagassaasarluni. Taamaammat tamakku kukkunerit kialluunniit kukkussutigisinnaasarpai tamarmik dommerit. 24-16. Pointi ataaseq. Iluatsitsinngitsoorput. Suu. Taamaalluni pointi ataaseq pissarsiarerunikku AVS-ermiut. Unamminermi ajugaassaaq. Aamma aniserlugu una immaqa TV-kkut nuusartoq match ball points. Taava sets aamma peqarpoq sets points. Match point isumaqarpoq tassa pointimik ataatsimik pissarsigunik kampi una unammineq tassa ajugaaffigissallugu. AVS-ermiut saassussipput. Nitsinut. Tassa suli angummassinnaapput 18-24. Ja. Periarfissaqarpoq femte sætterniarnissaminnut. Havariat nummer 12 saaverpoq. AVS-illu saassussinialerpoq. Maasip. Havariminnut. Havariat. Hinnarik. Hinnarik assut tunisaqattaarpaa aamma arsaq anilluni taamaasilluni AVS 25-raarpoq. Ajugaallunilu uani unamminermi. KTVI 18-eraartoq. Uani arsaq takunngilaa Laala assinngilaarami aninersoq kisianni tassa anisitut nalilerneqarpoq. Tassa taamaalilluni unammineq naammassivoq. Dommerillu toqqaasarput kina kampimi takutitsilluarpoq. Suu. Tassa taakku immaqa dommerit toqqaanissaata tungaanut aqagu programmeq eqqaasinnaavarput sisamanngorneq illernartoq 6. april. Kampi siulleq aallartissaaq 11-nut. Tassani unammissapput angutini GSS aamma I-69, arnani GSS 1 aamma KTVI. Taava ataatsimut KTVI angutini unammissallugu Aasiaat Volleyball, arnanilu I-69 unammissallugu AVI. Taava nalunaaqutaq pingasunut angutini TVK unammissavaat I-69, arnanilu GSS 2 KTVI unammissallugu. Tallimanut GSS angutini unammissavaat AVS, arnanilu GSS 1 unammissallugu Aasiaat Volleyball. Taava unnukkut kampi kingulleq ingerlanneqassaaq arfineq-marlunut angutini unammissapput TVK Unammissallugu Aasiaat Volleyball arnanilu kampimik kingullermik unammissapput aamma arfineq-marlunut GSS 2 unammissallugu AVE. Aamma aqagu kampit pissanganaq. Taamaappoq. Tassa aqagu kampit aamma isumaqangaatsiartussaapput. Aqaguagu tallimanngorneq tannaartumi qanoq inissinniuttoqarnissaanik aalajangiisussaammata. Pissanganaq. Angutit uku unammeqqammersut uterfigeqqeriarutsigit, kina arsarluartutut taasinnaanerparput uanga, Ulloriaq AVS-imiittut immaqa taannaasinnaavoq, KTVI-mi naluara Nuka Aalipak imaluunniit Katak. Ja. Aamma ila aamma tunuani katersisuuni liberoat aamma. Suu. Ippassaq maluginiarneqarluartoq qanoq issanersoq. Suu. Tassa uanga aamma isumanna. Tassa nalunartarnermi dommerit qanoq toqqaariuseqarusunnersut periarfissaq arlaqarami. Kisianni uanga aamma tassa Ulloriaq eqqarsaatigivara siullertut. Kina? Ulloriaq. Suu. AVS nummer 6. Taanna aamma stabiliunermik. Taamaappoq. Kisianni pissanganarpoq illuatungaani KTVI-mi unammisuni aamma qinerseriaannaapput. Tassa taanna dommerit isiginiarnerat apeqqutaaginnarpoq. Pissanganarpoq kina toqqassaneraat. Uani arnani iluatsillugu eqqaasinnaavarput I-69 unammivaat Aasiaat Volleyball I-69 satsinik marlunnik siuaqqavoq, massakkullu tredje sætimi 18-10-mik siuaqqalluni. Dommerit ukua immaqa pikkorissaanikut oqaloqatigigai, nalilersueqatigigai, kampens spillerimik taasiniajulerput. Suu, imaassinnaavoq annia paasitissimagaat neriunniarta. Tassa iluarsisassanik nassuiaattarpai imaluunniit nersualaartarpai, kisianni nersualaarinninneq atugarisorujussuuaa, aamma siuariartussappata dommerit nutaat tassa nersualaarneqartariaqaramik qanorluunniit kukkuneri immaqa itinerusumik eqqartunngikkaluarlugit pitsanngorsagassani eqqartuisarpoq. Aamma taamaalilluni dommerioqqinnissaminnut immaqa sapiissuseq taanna piginerussammassuk. Pikkoriffigisorujussuuaa positivimik ingerlatsilluni. Tassa suli aalajangiisussaq eqqartoqqisinnginnamikku kina arsarluarnertoqqarnerlugu. Uani takusinnaavasi unammisut kasutsaartut aqagu kampit aamma tulliuttut eqqarsaatigalugit. Una KTV takusinnaasasi aqagu ataasia unammissapput ullumikkut marloriaramik aamma ippassaq marloriarlutik. Kasutsaarluariarunik aqagumut immaqa piareersimalluassapput. Nerilluarlutik sinilluariarunik. Neriuppunga KTV-ermiut tassami KTV Kangaamiuni volleyballtertartut amerlammata aamma, aappaagu uku inuusuttuaqqat suli immaqa pitsanngorsimariaruni aamma tunniussaqataasinnaallutik ilaminnut tapertaasinnaallutik pilissasut qularnanngilaq. Kisianni aamma allamik allat immaqa arsartareernikut immaqa soorlu paani iluani angisuunik patitsisinnaasunik, smassersinnaasunik amerlanerulaartunik peqarunik iluaqutigissagaluarpaa pissutigalugu, KTV-ermiut forsvarilaaqqikkamik tunuani. Suu. Qularnanngitsumik saassussisartut amerlanerusuuppata ingerlalluarnerusinnaagaluarput. Soorlu una Pernille dommeri oqaluuteqqammeraa sekretæri immaqa paaserusullugu kina kampens spilleriunersoq. Taamaasillutik angerlakaanginnerminni toqqaasissaassagami. Ja. Angutit unammineranni AVS aammalu KTVI Kangaamiut, tassani AVS 3-1-imik ajugaavoq. Tassanilu arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq AVS-iminngaanniit nummer 6. Ulloriaq tassa. Aamma taanna uagut eqqoriarput. Aammami malunnaateqangaatsiarami uani unamminermi. Tassa sissami soorsorinarpoq aamma. Isumaqataanarpoq. Taamaappoq. Aamma arsarluarami imaat holdiminullu aamma isumaqangaatsiarluni. Suu, Aalajaatsumik imaattoq. Aalajaatsumik arsariaaseqarami. Suu, soorluuna aamma aatsaat siullermik toqqagaalinngitsoq. Tassa ullumikkut angutini unammisut kingulliit naammassipput. Maanngaanniillu aallakaatitsinninngaanniit qujavugut. Aqagu isiginnaarluarniarisi kampi siulleq aqqanernut aallartissaaq. Elnalu Polettalu qujapput. Yes. Teknikkimik ilinniarfik. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballtertartut kattuffiat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat.